Ini dia trik internetan gratis. Di sini menggunakan data. Langsung saja ke mode pesawat. Otomatis tidak ada koneksi. Lalu kita coba ketik. Kita lihat, hidupkan radio. Lihat jenis jaringan. Sudah, HSBA. Jalankan tes ping. Sudah. Masih belum koneksi. Kita coba KPN tunai. Kita klik start. Kita lihat BBM. Ya, sudah terhubung. Lalu kita buka YouTube. Ya, triknya berhasil. Kita buka COC. Ya, berhasil juga. Sampai di sini, selamat mencoba.